Saib hnub no rov qab tuaj saib nyuj pais ntev ntev tau ob lub hlis nkaus, tau rov qab los. Hnub no yog vas thib 13 lub 8 hli ntuj, tuaj saib nyuj. Dhia hlo ntws los lawm, cov maum lawm. Dhia hlo ntws los pem no lawm. Dhia hlo ntws los lawm lauj, seb kuv cov nyob qhov twg lawm lauj. Maim tus, nyob los maim. Zoo nkauj thiab zoo saib tiag tiag li lauj. Yus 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 yus, zoo cov khoom yus lawm. Tus maum xyuas zoo nkauj nyuj ob xyoos nyob no. Tus kwv thib ob yog tus no na. Los mus saib tus phaw ob zoo nkauj tso, yawm txiv tus lawm. Mob laug tiag tiag li tab sis mas kuj ntev kawg kiag. Kuv tij laug tus mos ntxhov, tus mos ntxhov los na. Tej pab mas 50 tus na, xav cuav yog lub taub hau nyuj xwb. Ces pab mas li ntawd, kuv tij laug tus me nyuam nyuj uas tab tom yuav muaj 1 xyoos na. Tus no kuv cia siab tias yuav laib ua nyuj sib nraus los yog yuav cia ua taw ne. Tus maum uas zoo nkauj tshaj plaws no, zoo nyuaj tshaj plaws tus maum no. Mam kis saib zuj zus seb. Ub yus, mam li maj mam kis saib seb. Ub, nyuj caum caum mas yuav laim tsawv lawm. Tus phaw seej tshaj plaws tus phaw no. Kuv nyob deb deb rub tsom na, coob tiag tiag, 50 tus. Tiam sis mas tu siab hais tias lub tshav tsis tshua muaj zaub pes tsawg lawm thiab nws thiaj nqaim zog lawm ces peb ua tau zaub tsawg zog na. Tus zoo xws tus ne kuj tsis zoo zoo npaum li cas thiab tab sis mas nws kuj zoo xws nyias thiab. Npaj dub tus me nyuam ces zoo no xwb na, kuj tsis ntev na, maum me me aiv ces me me aiv xwb, muaj 1 xyoos lawm. Kuv tus me nyuam phaw dub ces no xwb na. Ub, tsis nqa ntses na, tsis nqa ntses, tus phaw uas yeej tag nrho lub tshaiv tus no xwb na. Qhov uas cov me nyuam kub ntev ces yooj maum xwb na. Tus phaw hauv lub tshav no kuv tus no maum me laim laim na, nyuj caum caum ces tsheej tsheej laim laim na. Los mus saib rau pem no, ib pawg pab nyob pem no thiab. Ib pab pem no thiab, tus phaw, yawm txiv tus phaw kuj zoo na. Kuv ib kwv tij phaw kuj zoo na. Tus no yog kub cuab xis thiab zoo nraug kawg kiag li. Ub yus, tsa hlo taub hau mas zoo nraug kawg. Lais me ntsis na, txaij me ntsis na. Tseem tshuav muaj 10 tawm tus nyob pem no na, cas tsis kam los thiab. Ub, tshuav kuv tus maum liab sav. Tshuav na, tus maum dub tus me nyuam npua dub no na, ib kwv kiag na tus no. Ub yog, tus me nyuam dub no, nws niam yog tus pem no, tab tom xyaw li tus me nyuam mos liab nyob no, nws tus kwv. Mos liab, mos liab, mos liab. Kuv ob tug no. Mos liab, mos liab, mos liab, mos liab. Kuv ob tug, kuv tus, kuv tij laug muab rau kuv na. Zoo no na, nws txiv ces yog tus nrau nrau tam sim no nyob pem Xa Vas Xeev Khuam na, tam sim no kuv tus no na. Kuv ob tug, tseem tshuav ob tug pem no thiab, ob tug peb tug pem no thiab, tus xyuas dub no thiab. Tus me nyuam ees no yog tus maum dub ntawm no me nyuam. Tus maum dub no thawj pom me nyuam tus ntawd. Coj tas nruab qhua no yuav xya. Saib tus maum dub no zoo nkauj kiag thiab. Hauv lub tshav no muaj kwv yees li ntawm 50 tawm tus na, xya cov me nyuam mos ab no. Tus pem no thiab. Maum xwb. Tus mus ib pom me nyuam kub ntev no. Kuj ib tug ntawm no thiab. Qos lws, tus ntawm no mas qos lws xov xov. Yeej tsis muaj ib lub hauv paus kub li na tus no na, tiam sis mas cav du dais pham phoob thiab. Rov qab los saib kuv tus liab pem no dua. Tus liab los yog ees los yog na.